gago. Bumalik sa fairway. Yun. Oh! Asan na? Doon na. Angat. Ganun ulit. Umaalis ka ulit. Sige, Bi, kaya mo yan. Layo ah. Ayan na, makihat. Wow! Nasa green ka na. Uy, green na. Uy, lumagpas. Yes. Lakas. Bomba. Ah, shit. Nice shot. Yun. Ganun lang. Oo. Dang! Malakas. Ay, sumubra. Okay lang yan. Dito ka magsa-start oh. Sumubra na naman ata. Ay, hindi. Okay lang. Yan. Yan! Ay! Sayang. Okay. Yan. Hoy! Okay. Ooh. Na-shot down. Uy! Uy! Yun. Hoy! Ayun. Hoy! Uy, ang bag. Pagod lang. Ayun. Yan. Nice. Oh! O, di ba? Hagod lang. Yung feel mo lang siya. Hoy! Shit, that's nice. Yun. Safe. Sa tubig? Leg 2. Ito na talaga. Talaga nga. Uy, okay. Yun. Green na. Lumakas. Saka bandang kanan, no? Kanan. Paakyat. Paakyat. More. Lakas. Malaki lang konti. Pero sakto yan. Sayang. Konti lang. Nice. Tayo pa. Layo pa mag 100. So, medyo goods pa. Ha? Ooh. Nice. Ooh. Four! Kaliwa. Okay na yun. Oh, yun. Oh, maalis ka na naman, sir. Oo nga eh. Ano lang yan, ah. Half. Half lang yan. Kasi yung pitching mo malakas, eh. Four! Ang lakas! Yan. Oh, diba? Uy, sayang. More. Okay. Inupak. Oo, malakas. Parang paddle. Yun! Ooh! Straight! Ganda, accurate. Oo. Diretso, ang ganda. Oh, lumiliyab ka. Woo! Diretso ah. Straight line. Ah, nabit
Binibidyohan niya. Hi. Manager. Paano yun? Nice. Book ay. Yun. Ayun o, lapos mo na. Go! Ayan na. Yung 4, 5 bata. Oh, go. Okay na yun, kaysa lumagpas. Takas. Ay. Oy, okay. Wala ka na. Ito pang par ko, pre. Oh! First par if ever. Pagbigyan man lang ako isang par. Triple na. Go! Oh! Tap mo na. Finish, yan. Sayang, kay magulang pa kung lang. Lalagpas ulit. Ay! Tumalon! Parang tumalon! Nag-skip? Par na. Oo, par na. Agad lang. Pogi, please. Pogi na ina. Watching closely. Dapat bumubulong para yung mga commentator sa PGA doon. Sige, hindi mo maabot yan. Ay, hindi pala. Tawa. Abigil mo. Aabutin ko yan. Radovan's tee at the 6th hole. Nice! What a perfect shot. Straight down the middle! Ooh, nice. Nice flight, bro. Woo! Forward! Woo! Pero ba't ganun? Diretso yung sa akin ah. Baka nag-kick pa gano'n. Wow! Ah, lakas po! Lakas! Aray! Ah, wala. Okay. Nice. Yan! Ganun lang. Yan! Sige! Ay! Abutin ko na. Oo, patro. Konting kaliwa. Kanan konti. Yan. Nice. Hey! Ay. Anong ay? Ah! Par ka? Hindi, okay lang. Very low tee. Yan. A bit low pa. Yan. Woo! Sending it. Nako, sakto dun, safe. What's your thoughts? What are your thoughts? Utot. Woo! Ulibin. Uy, sana wag. Yun. Ay! Sayang. Straight down the middle. Straight down the middle. Oh! Hindi ko pa ata natawid. Yung kanina doon, Ah! yung bago dito, di ba natawid mo? Oo. First fairway sessions as cousins. Si Tiger Bomb. Tiger ba? Tiger I'm Woods. Tiger Katol. And Wooden Tiger. I'm Tiger. Uy! Ang ina! Dito, mamo! Duda mailang pass. Dito siya nagwalis. Dapat may nawalis siya. Hindi. Nice! Down! Bite! Whoop! Oh, fuck.
Okay. Dari na tayo, sir. Sir, oh. Ayun, dun yan. Oo, yun doon. Sir. Dito ko na lang to. Oo. Par. Oh shit. Okay na, tangin na. Par. Ilang ko yun?